Ministries. Nkulunkulu wethu oyingcwele, lithi Nkosi izwi lakho ukuthi those who are in flesh cannot perceive the things of the spirit. Lord Jesus, I pray this morning that may you elevate us, O God, sime endaweni yokuma ukuze sive wena. I pray, O God, that you elevate us, O Lord, ukuze izwi lakho lithetheyo silibone. Ngoba Nkosi izwi lakho linesiqu. Ngoba Nkosi ilizwi lakho limila izandla. Ngoba Nkosi ilizwi lakho Nkosi limila amalungu omzimba. Ngoba Nkosi izwi lakho. Oh, Jesus. Oh, yes. Yes, Lord. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Amen. Hallelujah. Sifundisiwe ke apha ekhaya. Amen. Ukuthi masize enkonzweni we carry our Bibles. Amen. And we carry a notepad. Amen. Bangaba baziphethe i-notepads. Amen. Khona iphethe ipen. Ngoba sisesikolweni, we're here to take notes. Amen. I would like us to note the following scriptures. Amen. Ngenxa yamaxesha nje ukuze sizifundele endlini. Amen. Mhlawumbi I might not have time to go through onke la mazwi. Kodwa uma usendlini uzifundela, I know that God will reveal something to you and you will have a different understanding. Amen. I would like us to note down our theme scripture for this message in the book of Matthew, chapter 27, from verse 45 and 46. Amen. And then we note the book of Genesis, chapter is 3 and verse, we will start from verse 8. Amen. We note the book of Isaiah, chapter is 59, verses 2. Amen. We note the book of Second Peter, chapter is 3, verses 9. We note the book of Second John. Amen. Chapter is 15, verses 17. We note the book of Second Corinthians, chapter 12, verse 10. Amen. And we note the book of Romans, chapter 10. Jesus. Amen. Amen. Ingaba sizifumene sonke. Amen. The book of Matthew chapter 27 from verse 20, from verse 45 and the verse 46, and then the book of Genesis chapter 3 verse 8, and then the book of Isaiah chapter 59 verse 2, book of Second Peter chapter 3 verse 9, the book of Second John chapter 15 verse 17, the book of Second Corinthians chapter 12 verse 10, and the book of Romans chapter 10. Amen. From verse 8. Amen. Hallelujah. Siyafunda, bese sifundile ke iscripture sethu. Amen. Hallelujah. Apho ke ithi iBhayibhile ukuthi uYesu waye wamemeza ngelizwi elikhulu. Amen. Uma siyifunda ke pha ngenhla. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ithi ubana kwaba kwakumalunga nelixesha lesithoba. Amen. Wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu esithi, "Eli Eli lama sabakathani?" Oko kukuthi, "Thixo wam, Thixo wam, undishiya ngani na?" Amen. Verse 47. Inxenye ke yabami khona yakuva yathi, "Lo mntu ubiza uEliya." Wesuka wagidima kwa oko omnye kubo wathabatha imfuxa. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says ukuthi Jesus felt a separation. Amen. That is why waye waziva esitsho lamazwi. Amen. Esithi, "Eloi Eloi lama sabakathani?" Amen. Uthi, "Thixo wam, Thixo wam, undishiya ngani?" Amen. Lithi ke iBhayibhile ukubana kwasuke kwabamnyama. Amen. After, amen, hallelujah, because the darkness, amen, it has overcome the light. Amen. Isono sasiphezu koThixo. Amen. Elithi iBhayibhile ukuthi ubana kuzizono zenu ke ezindisithelisa ubuso kuni. Hallelujah. That is why uYesu ke waye wa-feeling ngathi now there is some disconnection between him and the Father. Amen. Because the Father could not behold the sins of the world that was upon him. Amen. Elithi iBhayibhile ukuthi ke amen, hallelujah, elithi iBhayibhile after uYesu wava ukuthi now he no longer feels the connection, amen, kodwa wathetha ngelanguage, wathi, "Eli, Eli, lama sabakathani?" Amen. He spoke a language that only him and God could understand. Amen, hallelujah. Abo babeme ecaleni kwakhe bathi ubana uthini na ngoku? Amen, amen. Babecinga ukuthi unxilile. Amen. Kodwa yena wayezazi ukuthi ngoku ubiza uBawo. Hallelujah, hallelujah, amen. In the book of Genesis chapter 3 verse 8, amen, elithi iBhayibhile in the book of Genesis ukuthi after bewile, amen, after betyile emthini, amen, verse 8, bathi bakusiva isandi sikaYesu, sikaYehova uThixo ehamba emyezweni, amen, ephepheni yasemini, basuka bazimela uAdam nomkakhe ebusweni bukaYehova phakathi kwemithi. UYehova uThixo wambiza uAdam, wathi kuye, "Uphi na?" Wathi yena, "Ndive isandi sakho emyezweni, ndasuka ndoyika, ngokuba ndihambaze." Amen. Ndazimela. Haleluya, haleluya. Zimbini ke, bangcwele, izinto ke ezisenza ukuthi singayivi connection noBawo. Amen. As I have mentioned that sin is one of those things. Amen, hallelujah. When Adam and Eve did what contrary to what God has said, amen, bona, because the Bible says ukuthi mawungenzi into uThixo athi yenze, and then now you are sinning. Amen. Because awenzi according to the commandments of God. Amen. Awenzi ngokomyalelo. Amen. Xa umamela izwi limbi eliyenza ukuthi udisobey something that God has instructed you to do, that means ukuthi now you are no longer doing right. Amen. But you are disobeying God. Amen. After Adam and Eve have disobeyed God, baye baqala bazibona ukuthi bahambaze. Amen. Elithi iBhayibhile baye bazimela. Hallelujah, amen, hallelujah. Sometimes when we feel naked, we tend to run away. Amen. We tend to hide. Amen. Even if sometimes God is instructing us ukuthi senze into, kodwa we feel ukuthi we are not worthy to do some things. Amen. Because sifeel ngathi sonile. Amen. We don't feel holy enough to do other things. Amen. Uthi uYesu xa ebuza uAdam ukuthi ngubani okuxeleleyo ukuthi uhambaze? Amen. Uve ngabani ukuthi ngoku uhambaze? Amen. Who told you that you are naked? Amen. Who told you that you are the greatest sinners of apha emhlabeni, therefore you cannot do le nto uThixo athi yenze ngalo mzuzu? Amen. If maybe you can just walk down the street, amen, and then you hear the voice of God saying, "Yamkelisa lo mntu Yesu," ube uqonda uba wena uvele ezindaweni zakho, will you have courage enough now to do it? Amen. Okanye wena uzawuvele uqonde, uzovele uzifihle ekuthetheni kukaThixo, uqonda ukuthi, "Inkosi, andifanele, nothi mna ayindima obekumele ukuthi uyayenza le nto, kodwa kunabantu abangcwele ngaphezu kwam abangayenza ngcono." Amen. Uxelelwe ngubani wena ukuthi wena you cannot do it? Because sometimes God is able to use you to save the next generation, because uThixo nxa esindisa umntu, akasindisi umntu omnye, kodwa usindisa isizwe ngomntu omnye. Xa exelela ukuthi uThixo ubana yamkelisa umntu Yesu, uqonda ukuthi nothi ngoku uMoya Ngcwele ndisayorepenta. Amen. Something can happen ngalowo mzuzu wena usathi uyorepenta. And the nations would be lost because wena usuke wazimela, ngoba wena usuke waziva ingathi uhambaze, ngoba wena usuke waziva ingathi you're not worthy to do the things of the Lord. Amen. Who has told you that you are naked? Amen. Ngubani lo othe uhambaze? Hallelujah. In the book of Isaiah chapter 59, amen, verses 2, ithi ubana kuzizono zenu ke zizandahlukanisa nani. Amen. Mayesihle ke iBhayibhile iyazimentiona ke izinto ezizenza ukuthi sone. One of the things, when our hands are defiled or they are stained with blood, itsho ke iBhayibhile. Amen. Ithi when your lips have spoken falsely, when your tongue have uttered wickedness, and when no one calls for justice, kungekho mntu uthi uyibona uba kule nto it was not supposed to be like this, kodwa uqonda ukuthi bayekile abalungisi, nama will turn a blind eye. Amen. Hallelujah. That makes you not to be holy, okanye uNkulunkulu akakayikwenza msulwa mawuthi ubona okungalunganga ungalungisi. Amen. It means ukuthi uyavumelana nale nto imbi yenzekayo. That makes you also a partaker of what is happening. Amen. Ithi ubana you give birth to what is evil. Amen. Sometimes sikhulele emakhayeni, amen, uxelela ukuthi ungazumthethisa ubani nanobani banasivani, just because you and that person are anivani. Amen. You even teaching your children ukuthi ningatyi notya kulaa mzi. Amen. What seed are you planting ezingqondweni zabantwana? Amen. Because whatever seed that you are planting, it will grow. Amen. Hallelujah. Le mbewu lena oyityalayo, it will grow even sewungasekho wena, sowufile, or even wena sowungazi entliziyweni yakho sowufile ingathi mna ndimxolele, but now it will be difficult for you to say, "My children, come here. I know uba bendikhe ningaphinde ndiye kulaa mzi, but ngoku andisekho lapho." Will you have courage to do that? Amen. Hallelujah. The Bible says you have shed innocent blood, you have pursued evil, your thoughts are evil. Amen. The Bible says ukuthi ngokucinga siyamona uThixo. Amen. Iingcinga zethu ziyasonisa, sithi singekenzi nokwenza, kodwa ngobana ithe qatha ezingqondweni zethu, but we have sinned. Amen. That makes us to disconnect with God. Another thing that makes us ukuthi singafili the connection with God, it is when we lack in prayer. Amen. Because the Bible says ukuthi thandazani ukuze ningahendeki. Amen. It pray so that you do not enter into temptations. Amen. The reason that we enter into temptation sometimes, it is not because we are not praying. Yes, we are praying ngokunokwethu, but we're not praying according to the level that God expects us to pray. Amen. Kunelevel ebimele bangathi emthandazweni sesikuyo, kodwa because thina siseku-lower level, amen, that will not make uSathane ukuthi azise ii-temptations ezikulevel esezantsi, because thina asinyukelanga ngasentla saba kule level uThixo asibizele kuyo. Amen. The temptations that will come to us are equivalent to iposition ebekumele ukuthi sikuyo. Amen. Uhlangana nezilingo ezikangaka nje, it is because your level of prayer ayikho kule ndawo bekumele ukuthi ikuyo. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen, amen, amen. Ithi ke inkosi in the book of Second Corinthians, whenever you feel weak, amandla wakhe, whenever you feel weak, it is then that you are strong, because amandla enkosi abonakaliswa in our weaknesses. Whenever we feel weak, asisenzi ngokwethu, sithi nanoba siyenza sisuke simangazeke xa sibona ii-results, ngoba kuzuke uThixo engafuni ukuthi sithathe the crown, sithi ukuthi it was my fasting that eyenzileyo, but God uyenza ukuthi uzibone nami ukuthi bendingomncinci mna, kodwa into uThixo ayenzileyo ngam, umntu okule level yam was not supposed to do it, kodwa amandla kaThixo asuke abonakaliswa in my moment of weakness. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Ithi ke inkosi ukuthi masiguquke. Amen. The Bible says ukuthi uYesu ke uyamthanda ke umoni oguqukayo. Hallelujah. I'd like us all to have a repentant heart. Amen. Sithi noba sesonile kodwa sibe nento ethi ezintliziyweni zethu xa ungawushiyi umoya wakho kum. Sibe njengoDavide. Amen. Amen. Ezethethile umama Ndinisa bekame kule ndawo ukuthi indlela eyemnqamlezweni. Amen. uYesu wayimane esiwa kodwa zange athi xa ewile walala kavuka kodwa wawa waphinda waphakama. Amen. Hallelujah. Ingaba wena wephi le ndawo usaleli kuyo kodwa ixesha lakho lokuphakama lidlulile. Amen. Hallelujah. I know when you have preached a lot, even abantu have given you ititle ezinkulu, you have been called an apostle. Amen. Kodwa kusuke kwafika ilisiwo phambi kwakho. Amen. Kodwa lixesha lakho lokuthi uvuke. Amen. It is your time to rise up and carry the cross. Isekhona indlela yeGolgotha. Amen. You do not need to end here. Kodwa indlela yakho iphelele eGolgotha. Hallelujah. Ayipheli kule ndawo uwe kuyo. Uzawuvuka uphinde uhambe omnye umgama. Uphinde uwe futhi. Kodwa uThixo uzawuphinda akubambe ngesandla. Aphinde akuphakamise. Hallelujah. Amen. Ndifuna namhlanje sibe nalangqondo the prodigal son owayenayo wasuka wathi mna ndasuke ndiye kubawo. Amen. Andifuna ukuthi sikhumbule, amen, ukuthi isonka sinqabanga ekhaya. Amen. Sesibethwe zixhwaleko ezingaka njena, it is because sisuke sazinikezela kokunye ubomi ebingamelanga ukuthi siyabuphila. Kodwa namhlanje I want us to be revived, sikhumbule ekhaya, sithi Nkosi, sonile kuwe amazulu, kodwa namhlanje Nkosi ndenze, ndenze Nkosi, ndenze Nkosi, ndifuna ukuthi ndenziwe nguwe, ndibe ludongo esandleni sakho. I want you ukuthi to mold me kabutsha. Haleluya. Umcela inkosi ukuthi ebendiwe, Nkosi, I have sinned, I have done wrong. I know this is not how you wanted me to live, kodwa namhlanje, like a prodigal son, I am lifting up my hand, just like Peter has lifted up his hand when he was about to drown elwandle, kodwa wasuka wasiphakamisa isandla, inkosi yasuke yamonyula. God was not going to be able to rescue Peter if he did not lift up his hand. Amen. Hallelujah. Sifikelele ukuziqonda ukuze nathi sizokwazi ukuthi siphakamise izandla zethu, inkosi ikwazi ukusinceda. Hallelujah. Amen. Amen. Maybe uhlela apha esitulweni uthi, "I know I'm a sinner," because the Bible ithi lo ungenasono, lo uthi akanasono uyazikhohlisa, inyani ayikho kuye. Yes, I sin sometimes, I make a mistake. Yes, Lord, I disobey you sometimes, kodwa whenever ndingenzanga kahle ndiyabuya mna Nkosi, ndirepente phambi kwakho, but the connection still andisayifuni, andisayiva. Then Lord, what is the problem? Amen. Maybe it is not your sin. Amen. Hallelujah. Maybe it is not your sin ekwenza ukuthi wehlelwe unantsike uhlukane naye. Amen. Maybe it is because wena you feel like you are even discouraged nasemthandazweni wakho ngenxa yezinto ezininzi ezikwehlelayo. Amen. Amen. Sometimes inkosi ke yakublessa wena. You enjoyed all the blessings of the Lord until you forgot to pray, until you forgot the things that you used to do. Ngoku inkosi ibingekakubless. And now that God has blessed you, you have shifted from your position. And now in order for you to move back to the position, inkosi needs ukuthi ikubeke in the wilderness ukuze umkhumbule, because sometimes we forget God makumnandi. We only remember God makukubi ezimpilweni zethu. Amen. Hallelujah. God, sometimes now you feel like you have disconnected with him because inkosi it is calling you back to the secret place. Amen. Ithi biza mna. Amen. Ziyakwehlela ingxaki wade wathezeka emthandazweni. Awakwazi nokuthandaza, kodwa because sometimes God is teaching you something. Amen. Ezi ngxaki zikwenza ude ungakwazi nokuthandaza wena ungazange kungekho umntu owake wambona uthi sokhangela amacebo emntwini uthi ndicebise bangazazi, because kaloku azibona zange zabehlela, ziqala kuwe because you are the first born. It is wena ubizela ukuthi ezinye izinto ziqale ngawe ukuthi ukuzi-experience ukuze ukwazi uhlangula abasemva kwakho. That is why sometimes we need to be encouraged to pray. Iingxaki sezifika zisihla, kodwa singathezeka amandla emthandazweni. Uthi, "Biza mna ngemini yembandezelo yakho ukuze ndikuhlangule, ukuze wena in return undizukise." Amen, hallelujah. Maybe you might not have a chance yokuthi umzukise uBawo because awukabikho sezimbandezelweni. Amen. Now God needs to put you ezimbandezelweni ukuze ubize kuye. That is why udiscouraged emthandazweni, ngenxa yeengxaki ezinkulu ezikwehlelayo. Hallelujah. In the book of John chapter 1, amen, hallelujah, abafundi bakaYesu bazisa ongaboniyo. Amen. Bayambuza uYesu bathi, "Nkosi, ngaba kone bani ukuthi lona abe njena angaboni?" Kodwa iNkosi ithi akonanga yena, kodwa konanga nabazali bakhe, kodwa yena ukule ngxaki akuyo ukuze uzuko lukaThixo lubonakale. Amen. The reason why ukwezi ngxaki ukuzo, it is not for you ukuthi, oh, uthezeka amandla emthandazweni, kodwa kukuthi is for you to trust God. Amen. Ukuze amandla wakhe abonakaliswe nakwimeko yakho. Abantu sebeyincamile, haleluya, kodwa uThixo azibonakalise ngawe. Haleluya, amen. I want us tonight to cast all our burdens to him because yena uyasikhathalela. Amen, haleluya. Uthi isandla sakhe asikude ukuthi singangakuhlanguli kwimeko kuyo. Haleluya. Indlebe yakhe ayikude ukuthi ingangawuva umthandazo wakho eminyaka. Amen. I want you today to trust God. Amen. Ngoba in the book of Romans ithi we confess with our mouth. I want us to confess ngemilomo yethu ukuthi iNkosi siyayidinga so that he can save us. Amen. God is unable to save us if there is nothing that we are not confessing ngemilomo yethu. Amen. There is only one requirement to be saved. It is only when you call on him. Amen. And when you believe him ukuthi kwimeko yakho uza kusindisa. Amen. You do not just call on him uthi, "Inkosi, okay, ngoku ndikule ngxaki," kodwa ukholo lwakho alukho kule nto uyithethayo. Amen. Call on him. Confess that you are weak. Amen. Confess that you don't have strength to overcome the problems you are facing and believe it in your heart ukuthi God will make a way. Amen. Yazi ikhona lemiqhele.